Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕ ут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕ нӕ бон эфиры. Йӕ официалон балцы фӕлгӕтты президент Аслан Бжания президент Бибылты Анатолиимӕ уыд Ленингоры районы. Ӕмбӕстӕгтӕн социалон ӕххуыс бакӕнын у республикӕйы къухдариуӕгады сӕйрагдӕр хӕстӕй сӕ иу. Сывӕллоны райгуырды нысанӕн 200 бинонтӕн фыст ӕрцӕудзӕн иурӕстӕгон фиддон. Коронавирусӕй рынчынты нымӕц у стабилон. Стационары хос кӕнынц 81 адӕймагӕн. Бибылты Анатолий ӕмӕ Аслан Бжания знон уыдысты Ленингоры поселочы. Абхазаг делегацийӕн экскурси сарӕзтой паддзахадон бӕстӕзонӕн музеймӕ. Уазджытӕм цымыдисдзинад сӕвзӕрын кодтой музейы экспонаттӕ. Дыууӕ хӕларадон бӕстӕйы президенттӕ ӕмӕ делегацийы уӕнгтӕ цырӕгътӕ ссыгътой Армадзы сыгъдӕг Гиуӕргийы кувӕндоны. Уый фӕстӕ сӕ балц акодтой Ленингоры поселокмӕ. Бынаты сыл сӕмбӕлдысты ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гулиты Владимир банысан кодта, Чысангомы ӕрвылхатт дӕр цӕттӕ кӕй сты уазджытӕ райсынмӕ. Здоровья, счастья и чтобы почаще к нам приезжали. Спасибо. Всегда рады видеть. Спасибо. Ждем в любое время. Спасибо вам большое. Аслан Бжания бузныг загъта ахӕм хъарм фембӕлды тыххӕй ӕмӕ загъта, зӕгъгӕ, Абхазы дӕр цӕттӕ кӕй сты Хуссар Ирӕй уазджытӕ райсынмӕ. Я желаю вам всем, мои дорогие братья, Спасибо. Желаю вам развития, мира, успехов. Этот город, этот район населяют прекрасные люди. Здесь богатейшая история, живописнейшие места. Поэтому есть все основания верить в то, что все будет отлично. Будьте здоровы и счастливы. Знайте о том, что в Абхазии вас любят и всегда ждут. Спасибо. Всех вам благ. Спасибо. 17 ӕхсӕвы сиротта ӕмӕ хорзӕдзинӕдтӕ куы никуал ӕрцӕуой Ирыстоныл, не фсымӕр Абхазыл, куы никуы ӕрцӕуой цыдӕриддӕр ирон адӕмӕн ӕввахс ӕмӕ адджын адӕмтӕ искӕдон ӕххуыс кӕнын чи Уӕрӕсейӕ райдайгӕ, ӕфсӕнмонтон искӕнӕн сӕ балӕвар. Сомбон Ирыстон рӕсугъд суа, сомбон не фсымӕртӕм Абхазы рӕсугъддзинад суа, сомбон размӕ ссӕм ӕмӕ ноджыдӕр уӕлахиз кӕнӕм усамондон искӕнӕн сӕ балӕвар. Делегацийӕн экскурси сарӕзтой паддзахадон бӕстӕзонӕн музеймӕ, радзырдтой сын йӕ истори ӕмӕ экспонатты тыххӕй. Это княжеский дворец, которые были потомками аланского царского рода. В раннее средневековье, не поделив два брата власть, в общем, младший брат проигрывает у старшего и отправляются сюда на юг. Фамилия была Сидамонта изначально, но у главы семьи было три сына, и второго сына звали Бибыл. И от него как раз пошла фамилия Бибиловых, и вот сюда как раз попали потомки именно вот этого среднего сына. И они же и княжили здесь. И в наше ущелье они попали где-то в 13 веке, в конце 13 века. На тот момент местная знать воевала с регионом другой знати, они уже поддержали местную знать и таким образом становятся князьями. Аслан Бжания фыццаг хатт уыд музейы, банысан кодта, кӕй йӕм сӕвзӕрын кодта цымыдисдзинад ӕмӕ йыл ныууагъта ирд тӕлмӕнтӕ ӕмӕ уазджыты чиныджы ныффыста иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ музейы коллектив ӕмӕ ӕппӕт Хуссар Ирыстоны цӕрӕг адӕмӕн. Кокойты Анжела, Къусраты Тамерлан, Коцты Аита, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны кусӕгон балцы уӕвгӕйӕ Абхазы президент бабӕрӕг кодта нӕ бӕстӕйы Абхазы минӕварад. Ӕфсымӕрон республикӕйы ӕххӕстбарджын минӕвар президент Аслан Бжанияйӕн радзырдта минӕварады куысты фӕдыл. Ӕфсымӕрон Абхазы президент Аслан Бжания бабӕрӕг кодта нӕ бӕстӕйы Абхазы минӕварад. Фембӕлдыл минӕвар Елбачиты Алан. Уый президентӕн радзырдта сӕ дипломатон куысты тыххӕй, куыд банысан кодта, афтӕмӕй сӕ минӕварад кусы, цӕмӕй дыууӕ бӕстӕйы хсӕн ӕмкуысткӕнынад арфдӕр кӕна. Должен сказать, что посольство принимает самое активное участие во всех общественно-политических, культурно-массовых, спортивных мероприятиях. Стали хорошие традиции и проведение. Таких культурных мероприятий, как 8 марта, мы приглашаем всегда нашу диаспору. Значит, День добровольца, конечно же, уделяем внимание нашим добровольцам. И, конечно же, 30 сентября, День Победы и независимости. Это более масштабно, с участием высшего руководства республики каждый год. Ну, будете ставить более высокие задачи, мы всегда готовы способствовать укреплению развитию наших дружественных братских отношений. Минӕвар ма президентӕн равдыста Абхазы Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайад чи иста, уыцы ирон лӕппуты номхыгъд ӕмӕ ма дзы чи фӕмард, уыдоны дӕр. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ минӕварад алыварсонӕй дӕр ӕххуыс кӕны зынгхуыст хӕстонты бинонтӕн. Оказывать всяческое внимание по мере нашей силы и возможностей и семьям погибших, и добровольцам. Елбачиты Алан ма банысан кодта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны зӕххыл ӕмбӕлон уагӕй хъахъхъӕд цӕуынц ӕфсымӕрон Абхазы интерестӕ. Аслан Бжания арфӕ ракодта дипломатон минӕварады кусджытӕн ӕмӕ банысан кодта, кӕй йӕ уырны, сӕ куыст хорзырдӕм кӕй бандавдзӕн нӕ дыууӕ бӕстӕйы ахастытыл дӕр. Бязырты Стелла, Коцты Аидӕ, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Абон кӕронмӕ бахӕццӕ нӕ бӕстӕмӕ Абхазы президент Аслан Бжанияйы кусӕгон балц. Уый цытджын ӕгъдауӕй фӕстӕмӕ афӕндараст кодтой сӕ республикӕмӕ. Абхазы сӕргълӕууӕг Аслан Бжания ӕрцыд Хуссар Ирыстонмӕ бахӕццӕ кӕронмӕ. Цытджын уагӕй йӕ афӕндараст кодтой хицауады хӕдзары разӕй. Ӕппӕт хорз фӕндиӕгтимӕ ӕмӕ радон фембӕлдмӕ загътой хицауады уӕнгтӕ президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй. До новых встреч, Спасибо большое. Счастливого пути. Сырхгауыз, цытджын карагъул, духовон оркестр, бӕрзонд ӕмвӕзадыл алцыдӕр, куыд ӕмбӕлы ӕфсымӕрон республикӕйы сӕргълӕууӕджы фӕндараст кӕнынӕн, афтӕ. Господин президент Республики Абхазия, почетный караул по случаю вашего отъезда из города-героя Цхинвал построен начальник почетного караула гвардии лейтенант Терликов. Бибылты Анатоли афӕндараст кодта йӕ абхазаг коллегӕйы ӕмӕ йын балӕвар кодта альбом «Бжания» цы мадзӕлтты иста хайад, уыцы хуызистытимӕ. Все у нас будет хорошо, я вас жду. Побольше дней там. Спасибо. Спасибо. Спасибо всем. До удачи. Пусть процветает Россия. Бязырты Стелла, Коцты Аидӕ, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Ивгъуыд къуыри коронавирусы инфекци тынг нӕ апарахат. Республикон бирӕпрофилон медицинон центры сырх зонӕйы рынчынты нымӕц у 81 адӕймаджы. Уый та нысан кӕны, ӕмӕ рынчынты нымӕц кӕй нӕ фӕфылдӕр. Коронавирусы уавӕр ацы къуыри нӕ фӕивта. Иумиагӕй стационарон рынчынты нымӕц у 76 адӕймагӕй 81 адӕймаджы онг. Ацы бӕрӕггӕнӕнтӕ ис фӕстаг цалдӕр къуыри. Рынчынты нымӕц къаддӕр нӕ кӕны, кӕд алчидӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уӕддӕр, банысан кодта республикӕйы сӕйраг инфекционист. Нӕ республикӕйы ис гриппы дыккаг уылӕн, фӕлӕ Уӕрӕсейы та ӕртыккаг уылӕн ӕмӕ рынчынты нымӕц къаддӕр кӕны. Порядка 80 пациентов. 76, 81, вот между этими цифрами мы балансируем. Состояние пациентов средней тяжести, но есть у нас стабильно тяжелые пациенты, которые получили свою терапию в виде генно-инженерных биологических препаратов. И на данный момент мы находимся в состоянии ожидания пролонгированного эффекта от этих препаратов. Фӕивта рынчынты кар дӕр, кӕд раздӕр низ тӕссагдӕр уыд хистӕр фӕлтӕрӕн, уӕд ныр та тӕссагдӕр у, 45-ӕй 65 азы онг кӕуыл цӕуы, уыдонӕн. Низ уымӕн фӕкарздӕр ӕмӕ рынчынтӕй бирӕтӕ ӕххуысы фӕдыл рӕстӕгыл нӕ бахатынц дохтыртӕм. Особенности течения коронавирусной инфекции на данном этапе. Возрастной контингент помолодел. Пациенты наши представляют собой в основном средний возраст, это 40-60 лет. Течение болезни, как и было, непредсказуемое. И мы очень часто имеем осложнения в поздние сроки заболевания, когда больной якобы пошел на поправку, готовится к выписке, и тут появляются осложнения со стороны свертывающей системы организма. Инфекцион рынчындон кусы ӕппӕт тыхтӕй исы бынӕттӕ дӕр ӕмӕ сӕ нырма сӕр нӕ хъӕуы, цӕмӕй бакӕной ног бынӕттӕ. Рынчындоны ис алы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг хостӕ ӕмӕ ӕрмӕджытӕ дӕр. Утерю настороженности в отношении коронавирусной инфекции. Лично я, как главный инфекционист, за введение ограничений. Это поспособствовало бы как бы локализации коронавирусной инфекции, меньшей распространенности этой инфекции перед сентябрем, перед началом учебного года. Дохтыртӕ хатынц цӕрджытӕм, цӕмӕй сӕхи бахизой ӕмӕ дарой маскӕтӕ, ма цӕуой, бирӕ адӕм кӕм ӕмбырд кӕны, ахӕм рӕттӕм. Хи бахизынӕн ацы фадӕттӕ сты ӕппӕты сӕйрагдӕр, цалынмӕ эпидеми йӕ карзыл ис, уӕдмӕ. Плиты Яна, Гасситы Арсен, информацион рауагъд «Абон». Ӕмбӕстӕгтӕн социалон ӕххуыс бакӕнын у паддзахады приоритетон хӕстӕй сӕ иу. Нӕ бӕстӕйы 6000 сывӕллонӕй фылдӕр исы ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр социалон пособитӕ. 200 бинонтӕ та иурӕстӕгон фиддонтӕ райсынц сывӕллоны райгуырды рӕстӕджы. Социалон ӕххуыс республикӕйы цӕрджытӕн абоны бон уый у нӕ паддзахады сӕйрагдӕр приоритеттӕй сӕ иу. Пенситӕ фӕфылдӕр кӕнӕм бирӕсывӕллонджын, ӕххуысхъуаг бинонты фарсмӕ балӕууын, уӕлдай хъусдард здӕхт цӕуы, инвалидтӕ кӕмӕн ис, уыцы бинонтӕм. Абоны бон Хуссар Ирыстоны алыгъуызон социалон ӕххуыс исынц 6000 сывӕллонӕй фылдӕр. Банысан кӕнын хъӕуы, йемӕ уыцы ӕххуыс индексаци кӕй цӕуы ӕрвылаз дӕр. 2020 азӕй фӕстӕмӕ та бирӕсывӕллонджын бинонтӕ райдыдтой исын 1000 сомы бафыстытӕ. Уыдоны нымӕц у 3000 сывӕллоны бӕрц. Выплата – это выплата с 2020 года, согласно постановлению правительства Республики Южная Осетия, предусмотрена многодетным семьям, семьям, имеющих четырех и более детей. То есть данный вид выплаты получают дети до окончания средней школы, проживающие в Республике Южная Осетия, и семьи, в общем, опять же повторюсь, имеющие четырех и более детей. Для данной выплаты предусмотрено обязательно гражданство Республики Южная Осетия и детям, и родителям. 200 бинонтӕ та исынц иурӕстӕгон бафыстытӕ, сывӕллон куы райгуыры, уӕд. Йӕ бӕрц у 16 700 сомы. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ныййарджытӕ профилон ведомствӕтӕм ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документтӕ куы бадӕттой, уый фӕстӕ. Данный вид выплаты 16 700 рублей выплачивается единовременно при рождении ребенка. Второй вид пособия у нас по уходу за ребенком. То есть на всех детей, рожденных в Южной Осетии, имеющих свидетельство о рождении Республики Южная Осетия, данная выплата до 1,5 лет в размере 2000 рублей. Сывӕллӕттӕн пособитӕ 200 сомы дӕр ныййарджытӕ исынц ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документтӕ профилон ведомствӕтӕм куы бадӕттой, уый фӕстӕ. Сывӕллӕттӕн сӕ фидынц скъолайы фӕудмӕ, фӕлӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады куыд банысан кодтой, афтӕмӕй пособитӕ райсыны тыххӕй документтӕ хъӕуы ӕрвылаз дӕр ногӕй аразын. Коцты Зӕринӕ, Коцты Аидӕ, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». Ацы бонты нӕ республикӕйы мысынц 2008 азы августы хӕсты амӕттӕгты рухс нӕмттӕ. 13 азы размӕ 9 августы хӕстон архайдтыты рӕстӕджы фӕмард бирӕ адӕм. Уыцы бон цы цаутӕ цыд, уыдон фӕдыл у Джиоты Оксанӕйы репортаж. 8 августы райсомӕй Гуырдзыстоны ӕфсад ӕрбатыдтой нӕ республикӕмӕ. Райдыдта хӕст, горӕтыл бандзӕрстой арт. Бырстой цалдӕр ӕрдыгӕй. Иуӕрдыгӕй сӕ ныхмӕ лӕууыдысты нӕ республикӕйы хъахъхъӕнджытӕ, иннӕ ӕрдыгӕй ӕхсты цӕхӕры бын фесты уӕрӕсейаг фидауынгӕнӕг тыхтӕ. Фидауынгӕнӕг тыхты хсӕн бирӕтӕ уыд цӕфтӕ ӕмӕ мӕрдтӕ. Фӕлӕ уӕддӕр сӕ ныхмӕ лӕууыдысты цалдӕр бон ӕмӕ ӕхсӕвы, цалынмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы ӕфсӕддон тыхтӕ хӕццӕ кодтой, уӕдмӕ. Горӕты ӕрлӕууӕн нал уыд, сыгъдысты хӕдзӕрттӕ, пиллон уагътой скъолатӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕ. Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрад официалон ӕгъдауӕй сарӕзта хъусинаг, Хуссар Ирыстонмӕ ӕххуысмӕ кӕй фӕцӕуы фӕндзай ӕстӕм ӕфсад. Телеуынынады дӕр равдыстой, ӕфсад кӕй ӕрввахс кӕны, ӕмӕ ацы хабар ныфс ӕмӕ тых бауагъта адӕмы зӕрдӕты. 9 августы дӕр ма колоннӕ уыд фӕндагыл. Райсомӕй сӕйраг командӕгӕнӕджы ӕххуысгӕнӕг радзырдта, зӕгъгӕ, ӕфсады иу хай ныххӕццӕ ӕмӕ райдайдзӕн сабырадмӕ ӕркӕнын операци, ома «Принуждение Грузии к миру». Уӕрӕсейы ӕфсад ӕрхӕццӕ ахӕм рӕстӕджы, нӕхи ӕфсадӕн сӕ тыхы куы нӕуал уыд мингай гуырдзиаг ӕфсад ӕмӕ сӕ нырыккон техникӕйы ныхмӕ лӕууын, уӕд. Гуырдзиаг лӕгхортӕ зылдысты хъӕутыл ӕмӕ адӕмы сыгътой сӕ хӕдзӕртты. Фыццаг тохы бацыдысты хӕдтӕхджытӕ. Уыдон сӕрсӕфӕн цӕф фӕкодтой. кодтой Гуырдзыстоны позицитӕ. Уӕдмӕ фистӕг ӕфсад райдыдтой тох, цӕмӕй Зары фӕндаг асыгъдӕг кӕной ӕмӕ лигъдӕттӕн фадат уа сӕ удтӕ фервӕзын кӕнынӕн ӕмӕ ацӕуой Цӕгат Ирыстонмӕ. Цалдӕр ран сӕ размӕ бабадтысты гуырдзыйы ӕфсӕдтӕ, фӕлӕ уӕддӕр сӕ бон ницы бацис. 10 августы онг ма ӕфсадмӕ ӕрбаиу ноджы, фӕфылдӕр сты сӕ тыхтӕ ӕмӕ знаджы Ирыстоны зӕххӕй дӕрӕнгӕнгӕйӕ сурын райдыдтой. Ацы уӕззау тох ӕмӕ Ирыстоны зӕхх хъахъхъӕнджыты хъайтардзинад ӕнустӕм баззайдзӕн нӕ адӕмы историйы. Алкӕй кой дзы нӕ бон нӕу хицӕнӕй ракӕнын, алкӕй ном дзы нӕ зонӕм, фӕлӕ уыцы бонты Ирыстоны зӕххыл йӕ туг чи ныккалдта ӕмӕ йӕ цард дӕттынмӕ цӕттӕ чи уыд, уыдон бирӕ уыдысты. Се хсӕн уыдысты нӕхи лӕппутӕ. Уыдон сӕхимӕ райстой знаджы фыццаг цӕф, цӕцӕйнаг батальонтӕ Восток ӕмӕ Запады ӕфсӕддонтӕ, бархионтӕ, кӕцытӕ ӕрцыдысты Уӕрӕсейы алы ӕмӕ алы къуымтӕй, стӕй ма ӕндӕр бӕстӕтӕй дӕр. Мах сӕ алкӕмӕй дӕр стыр бузныг стӕм, нӕ рысты рӕстӕджы нӕ хъайтар лӕппуты фарсмӕ кӕй уыдысты ӕмӕ нӕ адӕмы кӕронмӕ ныццӕгъдын кӕй нӕ бауагътой. Мах хӕссын стӕм ӕмӕ сын сӕ хъайтардзинӕдтӕ дзурӕм нӕ абоны ӕмӕ сомы фӕлтӕртӕн. Тыбылты Эльвира, Джиоты Оксана, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Ӕнӕрадон фембӕлдмӕ эфиры.